Well, shoh yn obbyr ta shin er ve jannoo harrish 4 blein, er lhiam, 3 ny 4 blein er y Cholloo. Ta shin çheet son shiaghtin ny kegeesh, as ta ny keayrtyn nane jeu cur cooney dooin, as ny keayrtyn ta possan ayn, daa keayrt va possan ayn, as ta shin er hroggal yn clane woalley veih shen as yn giat, as gys y corneil, as heose red beg. As ta Royal Skandia, v'ad feer vie dy cur possanyn magh, dy cur cooney dooin, t'ad çheet magh son un laa, t'adsyn er ve daa keayrt, as ta Pat Griffiths va cliaghtey gobbragh da'n Thie Tashtee, as va Daniel Reynoldson va cliaghtey ve wardoon er y Cholloo, as Daniel Beg, cha nel cooinaghtyn aym er y sliennoo echey, as t'eh ayns shoh, fodmayd fakin eh foddee, as t'ad ooilley ve cur cooney dooin son 3 ny 4 blein, son kegeesh dagh vlein, dy hroggal yn woalley. As my t'ou fakin y woalley, t'eh dagh stundayrt, t'eh tun. As foddee oo coontey cho wheesh dy tunnyn dy ve currit stiagh. Ta woalley heose y cronk shid hoal, ta woalley ayn, as t'eh brisht sheese, as ta shin geddyn ooilley ny creggyn, ny creggyn, veih shen, ayns y tayrneyder. Vel oo fakin yn tayrneyder mygeayrt y magher elley? Ta shin cur eh ooilley ayns y tayrneyder gys shoh, cur eh er y thalloo, as troggal yn woalley noa. As ta shen red ta shin er ve jannoo. As ta shen enmyssit Seafield. As ta shin er ve jannoo shoh er y fa dy vel eh feer scanshoil son ny kirree, ta shin chymsaghey ny kirree, ooilley cooidjagh ayns yn un magher, va kiare magheryn ayn, as nish ta un magher er ve jeant nish, cha nel towl erbee ayn, as ta shin cur ny kirree ayns y magher shoh, as tra t'ad currit er y vaatey dy goll er ash gys Creneash, ta shin chymsaghey ooilley ayns y corneil shoh, as cur ad cooidjagh, as cur eh er y vaatey. As shen y row, y fa va shin jannoo eh. As va shin smooinaghtyn, va shin feer, cur Gaelg er proud, as va shin feer proud jeh. As ren shin goll seose y magher shen lesh yn çhamraig, as va shin er çhee jannoo caslyssyn jeh, dy cur er yn internet, you know, reddyn nagh myr shen, as haink daa loaghtyn, daa loaghtyn er y çheu elley. As v'ad jeeaghyn orrin, heose ayns shen, v'ad jeeaghyn er y giat foshlit, as ren ad lheimmey seose, lheimmey seose er y woalley, as lheimmey sheese er y çheu elley. As v'ad goll myr shen dooin. As va mee smooinaghtyn, ta shin, 4 bleeantyn ta shin er ve gobbragh er y woalley shoh, as cha nel ad boirit mychione. Shen y fa ta shin cur yn jump wire, wire lheimmey ta ve currit seose ayns shoh, dy freayll ad stiagh. Ansherbee, shen yn woalley ta shin er ve gobbragh er.